Szkieletów ludy, młodość, dodaj mi skrzydeł, niech nad martwym zlecę światem w rajską dziedzinę łudy. Patrz, jak na tej wody drupie wzbił się jakiś płas w skorupie. Sam sobie sterem, żeglarzem, okrętem, goniąc za żywiołakami drobniejszego płazu, to wzbija się, to w głąb wali. Łagodne oko błękitu patrzy na gruzy nieprzyjaznych brodów, na rozwalone bramy do ogrodów i gwiazdę zrzuca ze szczytu. To już trzeci rok razem z Miastem Poezji uczestniczymy, organizujemy Majówkę Filarecką. W tym roku jest nas bardzo dużo, jesteśmy bardzo kolorowi i bardzo radośni. Słońce nam, pogoda nam sprzyja, poezja Mickiewicz, Norwid. Już mrok zapada, nigdzie drogi, ni kurhanu. Patrzę w niebo, gwiazd szukam, przewodniczek łodzi. Tam z dala błyszczy obłok, tam jutrzenka wschodzi. To błyszczy Dniestr, to weszła lampa Akermany. Stoimy, jak cicho. Szlak Litewski, Majówka Filarecka, wykonanie uczniów Zamoja, bo rusza festiwal Lublin Miasto Poezji. Słowo staje się ciałem. Mamy Plac Litewski, tutaj mnóstwo ludzi wystylizowanych romantycznie, recytujących poezję romantyki, częstujących filareckim mlekiem. Na scenie za nami słyszymy właśnie Świtę Ziankę. Bardzo się cieszę, że Lublin w tym czasie żyje poezją i poezją lubelską, Czechowicza, Łobodowskiego, Arsztajnowej, poezją poetów współczesnych, bo przecież teraz muzyka zatoruje odbywa się z międzyszkolny slam poetycki, ale także poezją archaiczną, którą młodzi ludzie lubią i biorą na swój warsztat teatralny, recytatorski, i tak to właśnie wygląda. I myślę, że za rok znowu będzie tak samo, czyli spotkamy się tutaj i będziemy słuchać Mickiewicza, Norwida, Słowackiego.